Te Allah hoódde, añí Rabbul Alamin Hóda, eto boro kader motolob, añí ze mone héen goillé añáre honikka dóroiya nái, añáttu honikka fusár loiya nái. Eén ói baade yó, añí Rabbul Alamin Hóda zodi tuáñra bonda ókkolore zulum no gorí faridde óile, aziya tuáñra ekzon arekzonoré keéngorí zulum goróra? Tuáñra ekzon arekzon, فلا تظالموا بينكم. Tuáñra ek bái arek báiyoré bilkul diya zulum no goijjó. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: إن الله ليس بظلام للعبيد. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال، فيما تبارك الله وتعالى، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني. إلى آخر الحديث. وقال تعالى في آية أخرى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. Muazzaz samiin hazarat, ulamaye keram, ar digar murubbiyan hazarat, añí foila cúrur mazé beggúnor age Robbul Alamin Hódare cúkuriya gorír, ze Allah Robbul Alamin Hódaye añáráre aziya duniyar kisím bo kisímor masaibottún, fitna ókkolottún, hádesa ókkolottún, muckilat ókkolottún basaiyóre kissú dini hotábattára, Kuran de hádisor hotábattára hoó cúna goríbolla toufik diye de yián, mouka diye de yiánoré Allah pakor lak lak cúkuriya ada gorír. Ar fúañti fúañti ó báiyain ókkoloré cúkuriya gorír, zetará decór bútore tákiyóre, decór baáre tákiyóre, aziya duniyar nas gan, tal bazana, zina sinottún basiyóre, éilla onlainor mazé sailé aziya gura onlain duniyar ayaci loi, córaroti loi, burai diyóre nuaredde thaimor mazé zetará iínoré zodi ar no diyóre, añí to uggwá kalma wala musolman. Añár zuban yiánottú to añí kalma foijjí de ekkán zuban. Añár han yián to añí duniyair mazé aibar fúañti fúañti añár han yiáne beggúnor age Allar awaz, azanor awaz fúni de en ekkán han. En báfiyóre, añí kiyá aziya duniyair nas ganor mazé tal bazanar mazé fori zaiyum goi. Añí kissú inottún aró Kuran hádisor hotábattára fúnile behétor óibo falla en hoi, duniyairé fidde félaiyóre. Zetará Kuran de hádisor hotábattára fúnor, tarár cúkuriya gorír. Allah taala añárar óite, tuáñrar óite, beggúnoré, zar háyat zettáran asé, ettáránor mazé Allah de Allah Rosule zedún mana goijjé de ham ókkol asé, inottú basiyóre Allar hukum, Allar nobir torika mutabek soli faribólla, nizor háyatoré haçai faribólla Allah tabaraka wa taala beggúnoré toufik nosib goró. Tóile añí beggúnor agottún Allah tabaraka wa taala Kuran Córifor mazé ainné de ayat ókkolor bútottún eggúa ayat foijjí. E ayat ibár mazé Allah formadde, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله ليس بظلام للعبيد. Robbul Alamin Húda ayat ibár mazé formadde, ó insan zati ókkol, ó añár bondú ókkol, añí tuáñrare engorí foida gorí baade yó, tuáñra añár hazaró naformani gorí baade yó, añí tuáñrare zorra borabor honó kisímma tuáñra bondú ókkolore añí zulúm goríya noó. E ayator mutaallekat mazé añí eggúa Sóhihainor hádis foijjí, hádisore telawot goijjí. Ze Buhári Córifor rewayot, Muslim Córifor rewayot. عن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال فيما يروى عن الله تبارك وتعالى. عن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يروى عن الله تبارك وتعالى. Hozorot Abu Zar Gefari rodiyallahu taala anhu ttu rewayot, tañí formadde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, e hádis ibá, hádis corif ibá, hádise kudusi hoó. Huzur Akram sallallahu alaihi wasallame formadde, Robbul Alamin Húda añáre hoór, إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما. Ó añár bondú ókkol, إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما. Añí añáre, añí añáre nizere nize añí zulúm zekkán asé, añáre háram gorí di. Ekzon arekzonore zulúm gorón, ek bái arek báiyore zulúm gorón, yiánore añí háram gorí di, yián añí Robbul Alamin Húda fosón gorí de cis noó. Ekkán asé adol, ekkán asé zulúm. Adol de ekkán asé, yiánore Robbul Alamin Húda beci fosón goré de jinis. Kiyá sóhi hádis córif dara sobut. Eggúa adel hákem, eggúa adel badcá. Insáf gorédde, adol gorédde, bisar asar gorédde. Eggúa gonda adol gorédde óile insáf goríbar somot de 70 bosór din rait ebadot gorédde, ibáttun aró ibár eggúa gonda sóiyi zodi adol gorédde óile, ibár gonda yiánor mazé 70 bosór ebadot gorédde, eredún sóob Robbul Alamin Húda ibár adol gorédde eggúa gonda mazé yáttu aró beci sóob. Éilla areggúa hádis córifor mazé aiccé de, hát kisíma maincóre Robbul Alamin Húda Allar arcór sáyar tola zaga dibo hoódde zedin Allar arcór sáya bade honó sáya no táke. Ere beggúnor age Robbul Alamin Húda mukoddom goijjé de Al Imamul Adil. Zibá adel hákem asé, insáfdar hákem asé, Allar nozdik beci mahábub. Tóile Hozorot Abu Zar Gefari rodiyallahu taala anhur hádis ibár mazé Huzur Akram sallallahu alaihi wasallame formar, Allah tabaraka wa taala hoiyé, إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما. Ó añár bondú ókkol, añí zulúmore añí nizor uore háram goijjí, tuáñrar dormiyan mazé háram gorí di. فلا تظالموا. Tuáñra ek báiye arek báiyor dormiyan mazé ekzone arekzonore zulúm no goijjó. Añárar ekkán adot de, zibáttun bol asé, bol cókti asé, elómor bol asé, akolor bol asé, só-sombottir bol asé, pawaror bol asé, bol nái de ibáre zulúm goríbolla sai. Tóile Allah tabaraka wa taala hádise kudsi ibár mazé hoódde, يا عبادي, ó añár bondú ókkol, إني حرمت الظلم على نفسي. Añí añár uore añí zulúmore háram goijjí. وجعلته بينكم محرما. Zulúm yiánore añí tuáñrar dormiyan mazé háram gorí di. Yar bade Allah hádise kudsi ibár mazé, hádis ibár mazé Allah taala añáráre hokkán hétab goré. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. Ó añár bondú ókkol, aziya tuáñra Islam dórmo kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah re, éñte lot faiyóre hé no táijjo, éñte lot faiyóre no táijjo. كلكم ضال إلا من هديته. Tuáñra beggún gumra accíla. Dal hoóde Arabir mazé tuáñra rasta sára accíla. Tuáñra Islam dórmottú gila goi de endilla accíla. إلا من هديته. Kintu añí Robbul Alamin Húda zibáre hedayet goijjí, zibáre rastar uore tuillí, íba tuñí rastar uore uçí faijjó de, hedayetor uore aái faijjó de. Hedayetor uore aái baade abbar hedayetor uore tákon beci muckil. Hár thaimor mazé Allattú hotá gán yiáno sual goijjum de, zeddúr fari eddúr. Allah, tui ze ekkán imani buz, Islamor buz, hedayetor buz Allah tui añáre diyó. Añára sura Fatihar mazé telawot gorí, اهدنا الصراط المستقيم. Allah, tui Húda añáre siratul mustaqim ottór hedayet goris. Kiyá beci manúic hedayetor uore táki baade nizor honó ekkán fela falor duara, noóile honó ekkán beckomor duara iman kobul gorí baade, Islam kobul gorí baade, fisóttu zaiyóre murtad ói zargói de, gumra ói zargói de, eéno asé. Tóile hár thaimot Allattú yián magiyum de, munajator mazé, "Ó Allah, tui añár céc umor foijjonto tui Robbul Alamin Húda añáre hedayet goró." Tóile Allah formadde, "Ó añár bondú ókkol, tuáñra beggún gumra accíla, hedayet sára accíla, rasta sára accíla, añí tuáñrare rastar uore tuillí." يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. Ó añár bondú ókkol, tuáñra beggún duniyair mazé mar feçottú aibá aiccór mazé ulonga aiccó, lengda aiccó, hos sára aiccó. Honikkattún ekkán mar feçottú aiyó de thaimor mazé ekkán hoor kinibólla, ekkán hoor loiyóre finibólla e takot. Hoor ekkán kinibólla e cokti tuáñra honikkattú no aiccé. إلا من كسوته. Kintu añí Robbul Alamin Húda zibáre findíbar toufik di, íba findí faijjó de. فاستكسوني أكسكم. Tóile tuáñrattú hoor maga foillé yó añí Robbul Alamin Húdattú mago. Tuáñrare añí Robbul Alamin Húda findíyum. Yar baade Allah formadde, يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. Ó añár bondú ókkol, tuáñra beggún búka loi accíla, tuáñra beggúnottú rizik sára accíla, kissú no accíl de halotor mazé accíla. Kintu añí Robbul Alamin Húda zibáre rizik di, zibáre háibolla toufik di, añí Robbul Alamin Húda zibáre zeddúr wasator toufik di, beddúr wasatola boni faijjó. فاستطعموني أطعمكم. Tóile tuáñrattú rizik maga foillé yó, hána maga foillé yó, añí Robbul Alamin Húdattú mago. Aziya ze rizikolla añára sailé hodún tokolif gorír, horé nomaz, horé dua, horé telawot, horé gar cúk cánti, beggún forai félai. Allah yíanor babote ki hoódde, فاستطعموني, tuáñra rizik añáttu mago, أطعمكم, rizik añí tuáñrare diyum. Ar uggwá hádis corifor mazé asé, fottí din raitor ahéri hissár mazé, khususan Romzan macor mazé, horé gar cúk cánti beggún forai félai. Allah yíanor babote ki hoódde, فاستطعموني, tuáñra rizik añáttu mago, أطعمكم, rizik añí tuáñrare diyum. Ar uggwá hádis corifor mazé asé, fottí din raitor ahéri hissár mazé, khususan Romzan macor mazé, Robbul Alamin Húda nizor apna zagattún Allar tawajju samawi duniyair mazé, óile asmanor mazé. Allah bondar torof hétab goré, Allah bondare kol mare. ألا من مستغفر فأغفر له، ألا من مسترزق فأرزقه، ألا من مبتلى فأعافيه. Allah tinnán hotá hoó. Ó añár bondú ókkolor bútore honikka rizík magoiya asó né, añí tuáñrare rizík dibolla. Añár bondú ókkolor bútore honikka gunáre maf soóiya asó né, añí tuáñrar gunáre maf gorí dibolla. Añár bondú ókkolor bútore honikka musibotor mazé mubtala óiye de, musibotot foijjé de asó né, añí tuáñrar musibotoré uddár gorí dibolla. Tóile musibotoré uddár goríya, eilla rizík doiya, maf goríya, beggún Allah Rabbul Alamin hotá fare. Tóile Allah hádis ibár mazé formadde, ألا كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني. Tuáñra beggún búkal accíla. Añí zibáre hána hábaiyí, zibáre añí wosat diyí, íba ói faijjós de. Etolla فاستطعموني. Duniyair nazayez torikar mazé no zais, añáttu mag, أطعمكم, añí tuáñrare diyum. يا عبادي, yar bade Allah aró hoódde, إنكم تخطئون بالليل والنهار. Ó añár bondú ókkol, tuáñra hár thaimor mazé din rait añár naformani gorát asó, tuáñra guná gorár mazé asó. وأنا أغفر الذنوب جميعا. Tuáñra engori guná gorí baade yó añí tuáñrar guná hátaré maf gorí di. Yar bade Allah formadde, يا عبادي لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. Tuáñra naformani gorí, guná gorí, tuáñra duniyair manúic beggún zoma ói añí Rabbul Alamin húdare zodi nuksan goittó soódde yó, añí Rabbul Alamin húdare zara borabor nuksan tuáñra gorí no fariba. ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. Tuáñra duniyair manúic beggúne añí Rabbul Alamin húdare zodi nafa goittó soódde yó, añí Rabbul Alamin húdare zara borabor nafa gorí no fariba. Kiyá Allah eto boro kudurot ola. إن الله على كل شيء قدير. Allah de uggwá siba, hár cizor uore kudurot ola. قادر قدرت تو داری بر کمال، أنت حسبي أنت ربي ذو الجلال. Allah eto boro kudurot ola. Tóile tuáñra duniyair insan ókkol beggún añáre nuksan goittó soódde óile añáre zara borabor nuksan ó gorí no fariba. Añáre zodi tuáñra nafa goittó soódde óile nafa yó gorí no fariba. Yar bade Allah aró hoódde, يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد في ملكي شيئا. Ó añár bondú ókkol, tuáñrar cúru óite céc foijjonto añí tuáñra insan zati ókkolore Hozorot Adom aláihis salatu wassalamor zomanar lóti banai dim, beggún insan zati duniyait banai diyé, to cúruttu lóti loi céc foijjonto, kiyamot aiyé foijjonto zedún insan zati ókkol duniyait mazé aibó, tamam beggún loi, beggún. Ar insan óite jinnat beggún, cúru óite ahér beggún, añí Rabbul Alamin húdar ebadot goitté goitté, كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم. Tuáñrar bútore zibá beggúnottú muttaki asé, tuáñrar bútore beggúnottú zibá beggúnottú buzurg asé, íbar dóilla muttaki óileyo, ما زاد في ملكي شيئا. Añí Rabbul Alamin húdar badcáhir mazé zarra borabor óte no faribó. Tóile tuáñra ebadot goillé, tuáñra tokwa ola óile, bos, tuáñrar faida óibo de. Tóile insanor bútore, jinnator bútore beggúnottú tokwa ola óilde Hozorot Hátamul Ambiya Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Tóile Allah yián hoitó sádde, tuáñra insanor cúru óite ahér, insan óite jinnat, beggún ebadot guzar óite óite, honikka zara borabor naformani no gorí, ebadot guzar óite óite, Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dóilla óileyo, añí Rabbul Alamin húdar badcáhir mazé zara borabor óte no faribó. Tóile tuáñra ebadot guzar ói añár faida óibo de no, tuáñrar faida óibo de. Tuáñra muttaki ói, tuáñra tokwa ola ói, tuáñrar faida óibo de. Yar bade Allah formadde, يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص من ملكي شيئا. Ó añár bondú ókkol, tuáñra insán ótte jinnat cúru ahér, beggún añí Robbul Alamin hódar naformani goitté goitté tuáñrar bútore beggún ze bottór asé mesal, Musa aláihis salamor zomanar Feraun dhoilla naforman óiliyo. Duniyar mazé naforman guzoijjé guzoijjé, Feraunor ettór naforman duniyait ar honikka no guzoré. Coddador dhoilla naforman óiliyo, Abu Jahelor dhoilla naforman óiliyo. ما نقص من ملكي شيئا. Añí Robbul Alamin hódar badcáittú zara borabor no homibo. Tóile tuáñra naformani goille, tuáñra guná goille, tuáñra fusuri goille, tuáñrar gunari, tuáñra sóob goille, tuáñra etaat goille, tuáñra formanbordari goille, tuáñrar faida. Yar bade Allah aró hoódde, añí hoto boro kader mutlok, añí hoto boro kudrot ola. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد وسألوني وأعطيت كل إنسان مسألته ما نقص مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. Allah aró formadde, ó añár bondú ókkol, tuáñra insán ótte jinnat beggún mili, cúru óite ahér beggún mili, lou forozan honó ekkán moidanor mazé tiyai. وسألوني, zattú zendilla maga foré endilla añí Robbul Alamin hódattú mago. Magi baade, وأعطيت كل إنسان مسألته. Ze zendilla maiggé endilla, fottí zonoré añí diba diyó. Añí didde óiliyo. Mesal toror Allah, tui añáre 100 jonnot de, 1000 jonnot de. Allah, endilla duniyaire duna dun, 100 tun doulot de, 1000 tun doulot de. Tuáñr demagor mazé zedún aiyé edún magodde en óiliyo. ما نقص مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. Añí Robbul Alamin hódar dorbarottún zara borabor no homibo. Hoddúr no homibo, zeilla niki ze doriyar mazé kul nai, éilla eggúa doriyar mazé eggúa fúc engori bazai dile fúcor fair mazé baziyóre zettáran faní doriyattú home, añí Robbul Alamin hódar bajetot, kudurotir bajetor mazé edún hozana asé de, tuáñrare fottí zedún manúic cúru ahér insán jinnat, zattú zedún mone hoó edún magi baade, beggún diba diyó añí Robbul Alamin hódar kudurotir hozanattún, añí Robbul Alamin hódar kudurotir bajetottú ettáran no homibo. Tóile Allah yián hoiyóre ki hoódde, ó añár bondú ókkol, añí eto boro kudurot loi baade yó, añí Robbul Alamin hóda zeén gorí añáttu honikka fusár loi aiyó nai. Duniyar mazé to dhoóñr, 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 házaró dhoóñr diyó. Hosúri ekkán goillé, hámaha íbattú sual juab loi asé, sual juab gorí asé. Eén kiyólla goijjós? Bos, tui tamaddu óli bóli, tui raza óli bóli, tui molik óli bóli, tor mone hoó de tui gorí faribi niki? Eén hoó, talla kec asé, fol asé. Te Allah hoódde, añí Robbul Alamin hóda eto boro kader mutlok. Añí ze mone hoó goillé añáre honikka dóriya nai. Añáttu honikka fusár loiya nai. Eén ói baade yó, añí Robbul Alamin hóda zodi tuáñra bondú ókkolore zulum no gorí faridde óile, aziya tuáñra ekzon arekzonoré keéngorí zulum goróra? Tuáñra ekzon arekzon, فلا تظالموا بينكم. Tuáñra ek bái arek báiyoré bilkul giya zulum no goittó. Hás gorí zetará Islam dormo kobul goijjé yára, Allah taala añáráre e hotá yiánor talim dedde, ek bái arek báire zulum no goijjó, ek bái arek báire rahám dili, ador doya gorí tákiyo. Yar baade Robbul Alamin hóda formadde, يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها عليكم ثم أوفيكم إياها. Allah kiyamotor moidanor maze tamam bonda ókkolor amolore loi, zar zar amol tar tar hátor maze dibo. Tofsire Maariful Quranor maze Allama Mufti Cófi sáb rahimahullahu taala leikké, Allar arcór muúntu bonda ókkolor amalnama zín asé, eggúa eggúa bondalla 99 uwá amalnamar buk tákibo. Eggúa eggúa buk ek sugór ek sugór foñt óibo. Zeéne niki añáráre maik wagaira, lauk wagaira mazé hodún amalnama táke, dhayari táke, eggúa eggúa bondalla Adom alaihissalamor zamana óite anewala kiyamot foijjonto zedún insán de zinna duniyar mazé accíl, beggúnolla edún doftor, edún dhayari, edún buk ókkol táke. Acanok uggúa sóñço mikká uggúa tufan óiye. Tufan óiyore íin entú uçai loi zaibói. Ezzolla 99 uwá dhayari táibo hoddin ekkán. Habosor mazé ekkán munokkos óiyore zar amalnama ziyán, ibár notija ki bála neille bála óile bála, hóraf óile hóraf. Íbar gán zodi notija bála neille dóile, kiyamotor moidan mazé ikká dikká fakká de thaimor mazé íbar dena tó zaiyóre foribó. Ossé zodi íbar notija hóraf neille dóile, kiyamotor moidanor mazé íba ikká dikká ar de thaimor mazé, gúrar de thaimor mazé íbar baá tó zaiyóre foribó. Tóile zibár amalnama dena tó foijjé, bos íballa agagura asán ói zaibói. Zibár amalnama baá tó foijjé, bos íballa agagura muckil ói zaibói. Céc ottú zaiyóre íbattú jahannamot zaiyóre fora za. Tóile Allah hoódde kiyamotor moidanot Robbul Alamin hoódde, ze insane ze amol ókkol goijjé, amol ínoré bondar átor mazé félai dibo. Yar baade Allah hoódde, "Faman wajada khairan falyahmadillah." Ze hone ki amalnamar mazé behétori faiyó, bála faiyó, añí Robbul Alamin hoódde ekká tarif goró. Tuáñr amolor duara, tuáñr rot bolor duara faiyó héen guman no goijjó. "Wa man wajada ghaira zalika fala yalumanna illa nafsa." Hone ki zodi amalnamar mazé hóraf lot faiyó dóile, bura lot faiyó dóile, bec kom lot faiyó dóile, añáre galali no goijjó, nizoré nize gaindó. Añár hosurir duara, añár bec komor duara, añár amalnama eén óilde falla, eén hoó. Tóile e hádis ibá guñça miliyóre Allah yián hoitó sádde, añí eto boro kut kader mutuluk óiba diyó. Tuáñra insán zati endilla niróc óiba diyó. Tuáñra hoto háine faijjila de manúic, lenda accíla de manúic. Tuáñra gumra accíla de manúic, tuáñra beggúne ettefak ói kessú goittó faille gorí no fare de manúic. Añí tuáñra zudum goittó zin beggúne gorí fari de, ói baade añí zodi hone kiyóre zulum no gorí dóile, tuáñra ke ek bái arek báire zulum goittá. E hotálla Allah tabaraka wa taala añáráre zedún musolman ókkol, hás gorí Rohingya ókkol, Arkanor mazé así, decór baáre, oinno bidecór mazé así, Naingkarar mazé así, tamam musolman ókkol beggúne ek bái arek báire rahámot dile saibólla, e zar zonoré holome, zubane, áte, haze, harbare zulum no goríbolla, zulumottú baci tákibolla Allah taala añára beggúnore nosib gorouk. Wa akhiru da'wana.